Сыт батэкъутэр уэ бгъэшами, уи бзэр къэӏухукӏэщ уи дунейр. Бзэ симыӏэжмэ, сэ ахърэтым жэнэт сисынуи сыхуэмей. Кӏыщокъуэ Алим. Сэлам гуапэ фыдох нэтыным кърихьэлӏа псоми. Лъэпкъ бзэншэр псэншэщ, аращ нобэрей ди зэпсэлъэныгъэм фӏэтщар. Фэ зэрыфщӏэщи, иджыблагъэ Тыркум, Анкара щекӏуэкӏащ адыгэбзэмкӏэ етӏуанэ дунейпсо щӏэныгъэ конференцэ. Абы хэтащ Тыркум, Израилым, Иорданием, Германием, Америкэм щыщ ӏэщӏагъэлӏхэр, щӏэныгъэлӏхэр. А гупым я гъусэу ди республикэм щыщ лӏыкӏуэ гупи щыӏащ. Тыркум къыщаӏэта ӏуэхугъуэхэм, адыгэбзэр джыным, абы зегъэужьыным, хъумэным теухуауэ къыщыхалъхьахэм тедгъэпсэлъыхьыну. Нобэ къедгъэблэгъащ филологие щӏэныгъэхэм я доктор, Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и профессор Бакъ Зерэ, адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ илъэс щэщӏкӏэ иригъаджэу курыт еджапӏэхэм щылэжьа Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ Бекъан Масирэт, Хэхэс адыгэхэм гъащӏэр зыгъэунэхуа илъэс зыбжанэ хъуауэ Къэбэрдейм къэкӏуэжауэ щыпсэу лъэпкъым, бзэм теухуауэ сыт хуэдэ ӏуэху къаӏэтми жыджэру хэт Бабыгу Эргун сымэ. Си япэ упщӏэр зыхуэгъэзауэ щытынур Къэбэрдей-Балъкъэрым икӏа гупым я пашэу щыта Зерэщ. Япэ дыдэу къыхэзгъэщыну сызыхуейр, Зерэ, илъэсищэрэ щэныкъуэм щӏигъукӏэ зэбгрыдзауэ псэуа адыгэхэм зыхуэсу, зы къэрал щызыхуэсу адыгэбзэм зэрызиужьыным, ар хъума зэрыхъуным теухуауэ зэрыщытар адыгэ дунейм къыщыхъу ӏуэхугъуэшхуэу къызолъытэ. Конференцэр къызэгъэпэщыным жэрдэмщӏакӏуэ хуэхъуар, ар зэрекӏуэкӏам укъытхутепсэлъыхьыжамэ арат. Мыр зи саулыкъум ар къызыбгъэдэкӏауэ щытар, унафэ мыбы щхьэкӏэ зыщӏауэ щытар Дунейпсо Адыгэ Хасэрат. Нэхъыщхьэ дыдэр бзэращ, бзэр тфӏэкӏуэдым лъэпкъыр кӏуэдауращ, нэхъ проблемэшхуэу иджысту щыӏэр бзэращ жаӏэри, апхуэдэ унафэ къащтауэ щыта илъэс зытхух ипэкӏэ. Иджы а унафэм ипкъ иткӏэ минитӏрэ и гъэм Амман, Иорданием щекӏуэкӏауэ щыта япэ дунейпсо конференцэр. Илъэситху мэхъу абы лъандэрэ. КАФФЕД-ра Тыркум щыӏэ мис а федерацэра, нтӏэ, нтӏэ, федерацэра къызытехуауэ щытар, абы я тхьэмадэ Шыгъэлыгъуэ Уэджит. Иджы а конференцэм нэхъыщхьэу къалэн зыщыплӏ зыхуигъэувыжауэ щыта. Япэ дыдэ къалэныр адыгэбзэм гу лъедгъэтэн жиӏэура, и мыхьэнэр къэтӏэтын, гу лъедгъэтэн. Кӏыщокъуэ Алим мис усэ иӏэщ, нтӏэ, къуэр лъэпкъым дежкӏэ къупщхьэм хуэдэщ, щытащ ар жаӏэу пасэрейм. Анэдэлъхубзэр хъуа къупщхьэншэ зы къуэфӏ иӏамэ тет дунейм, жиӏэри итхауэ щытати, апхуэдизу къуэфӏ къыкъуэкӏхэри анэдэлъхубзэм, мис а адыгэбзэм, анэдэлъхубзэм и къуэфӏхэм къызэрагъэпэщауэ ара. Уигъэгуфӏэу, уигъэгушхуэу ди анэдэлъхубзэм апхуэдиз цӏыху ирогузавэ иджы кърагъэлыну, щагъэӏэну, зрагъэужьыну апхуэдиз цӏыху ирогузавэ жысӏэу сригушхуэу сыщыса. Цӏыхушхуэ къекӏуэлӏауэ щыта къэралыгъуэ зырызым къикӏауэ, бзэ зырызи яӏурылъу, ауэ къызэрыгурыӏуэнкӏэ къэпсалъэхэу, къэпсалъэу хъуар, ауэ сэ сигу къоуэти, уэ уигу къоуэти жиӏэу абы зыри хэтаӏым. Сэ абы си гуапэ дыдэ хъуар иджы, Замирэ. А КАФФЕД-р, ар къызэзгъэпэщхьэр, а конференцэм и къызэгъэпэщакӏуэхэр а адыгэбзэм телажьэ, дэнэ къэралым щыпсэуми, адыгэбзэм телажьэхэм апхуэдизу хащӏыкӏыу, апхуэдизу кӏэлъыплъу зэрыщытара. Къумахуэ Мухьэдин дэлэжьауэ цӏыхубз къэпсалъэт абы. Сыкъэтэджри, дэ Мухьэдин зыщыщыр дэращ, дэри ди ныбжьэгъут, дэри дыдэлажьэт щыжысӏам, и нэпсыр къежэхт цӏыхубз цӏыкӏум сыщыбгъэдыхьам щыгъуэ. Нэхъыбэ дыдэу мис мы адыгэбзэр дуней бзэ щӏэныгъэм хэзгъэувар Къумахуэ Мухьэдинщ. Абы а конференцэм езым дамыгъэ хуэщӏа Тевфик Эсенчыр и къэзыгъэпсэлъэжари, зытхыжари, къэзыхутэжари, убыхыбзэм телэжьыхьыжари, ар нобэ и щытыкӏэ щӏэхъуар, а бзэм къыщыщӏар, ахуэдэ къызэрыхъуар къыджезыӏыжари, тэмэму зытхыжари Къумахуэ Мухьэдинщ. Адэкӏэ Масирэт къыджиӏэжыну сыхуейт конференцэм утыку къыщрилъхьа ӏуэхугъуэр. Абы и купщӏэр, ар зыхэзыхахэм къызэрыпэджэжар, мис абыхэм тӏэкӏу къытхутепсэлъыхьамэ си гуапэт. Илъэс тӏощӏкӏэ сэ си лэжьыгъэр зыхуэунэтӏауэ щытар адыгэбзэр зымыщӏэхэм зэребгъэщӏэн ӏэмалхэр убзыхунырщ. Абы теухуауэ иужь зэманым, иужь илъэсхэм Къэбэрдейм тхылъ зыбжани къыдэкӏащ. Псори зи фӏыщӏэр ди министерствэрщ. Хъарзынэу а жэрдэмыр къыдамыӏыгъауэ щытамэ, илъэс куэдкӏэ дытелэжьыхьауэ псори къэнэжыну къыщӏэкӏынт, ауэ иужь илъэсым абы телажьэхэм зыкъытщӏагъакъуэри тхылъхэр къыдэкӏащ. Пэжыр жысӏэнщи, тхылъхэр зыхуэгъэзауэ щытар ипэ дыдэ къыщыщӏэддзам мыадыгэ сабийхэрщ. Нэгъуэщӏ лъэпкъхэу Къэбэрдейм исхэу адыгэбзэр зыджхэращ. Ауэ иужь зэманым ди жагъуэ зэрыхъунщи, унагъуэ куэд къалэм ущрохьэлӏэ я сабийхэм адыгэбзэр ямыщӏэу. Абы къыхэкӏкӏэ а тхылъхэр адыгэ сабийхэу зи бзэ зымыщӏэжхэм къагъэсэбэпын хуей хъуащ. Ар зэрызухуауэ щытар хамэбзэр зэрадж методикэрщ. Тхылъхэм щыгъуазэ сщӏахэщ, ауэ итхэм, зэрыухуахэм апхуэдэу щыгъуазэ сщӏакъым. Фӏагъ хэлъым а методикэм и гугъу сщӏауэращ. Япэрауэ, джэгукӏэ щытыкӏэ иӏэу зэрыщытхэр лэжьыгъэхэр. Апхуэдэу щымытмэ, хамэбзэр бджыфынукъым, ар сыт хуэдэ бзэуи ирехъуи. Сабий щӏэзыдзам джэгукӏэ хэмылъмэ, дебгъэхьэхыфынукъым. Етӏуанэрауэ, бзэм хэт макъхэр зэрыгугъум къыхэкӏкӏэ, абы теухуа лэжьыгъэ куэд а методикэм хэтщ. Лэжьыгъэхэр куэду зэщхьэщокӏ, темызашу ирибгъэлэжьыфын щхьэкӏэ. Апхуэдэ лэжьыгъэкӏэ къызэгъэпэщащ а тхылъхэр. Итӏанэ ещанэрауэ, мыбы адыгэбзэ методикэм хэткъым ар даӏуэфу егъэсэныр, даӏуэфу жыхуэсӏэр аудирование жыхуиӏэращ. Сабийр къоплъу, къодаӏуэу гугъуу зэхимыхынкӏи хъунщ жыпӏэр. Ауэ мис а методикэм ипкъ иткӏэ ущылажьэкӏэ, ар къодаӏуэми къомыдаӏуэми фӏы дыдэу къыбгуроӏуэ, къалэн ящыпщӏым елъытауэ. Сыкъеджэнущ иджыпстуи сыкъызэджэм, мис мыр къыщывгъуэт жыпӏа нэужькӏэ, итӏанэ абы зэпеуэныгъэ гуэр хэплъхьа нэужькӏэ, зэрыукӏыу ар къагъуэтыну иужь йохьэ. Мис апхуэдэ лэжьыгъэхэр куэду хэтщ. Хамэбзэр зыдж методикэм псынщӏагъ хелъхьэ. Сабийм и акъылым псынщӏэу зрегъэужь, и гупсысэкӏэр нэхъ жан ещӏ, нэхъ псынщӏэу жэуап къату ирегъасэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм абы зэпеуэныгъэ куэд хэлъщ. Псынщӏэу жызыӏэр токӏуэ, псынщӏэу жэуап къэзытыр япэ йощ абы къыхэкӏкӏэ. Сэ езым сыхуэкӏуэжщ абыми, иужькӏэ къэзгъэсэбэп хъуащ нэхъыбэу хамэбзэр зэрадж методикэр адрей сабийхэм я дежи. Сэ тхылъхэм къищынэмыщӏа сытепсэлъыхьауэ щытащ иджыри сыт хуэдэ ӏэмал щыӏэми. Адыгэбзэкӏэ тха псалъэр, текстыр, хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэр къемыджэфынкӏэрэ хъунущ дэ ди алфавитымкӏэ тхам, ауэ адыгэбзэр ящӏэу къемыджэфу. Мис апхуэдэхэм яхуэгъэзауэ мы институтым лэжьыгъэ хьэлэмэт яӏэщ. Инджылыбзэ алфавитымкӏэ зэрихъуэкӏыуэ тхар е тыркубзэ алфавитымкӏэ зэридзэкӏыуэ. Мис ар адыгэбзэр зыджынухэм я дежкӏэ хэкӏыпӏэфӏщ. Конференцэм ухэта нэужь, уригъэгупсысаӏэ методикэ щхьэхуэ гуэр къыдэгъэкӏын хуейуэ пӏэрэ? Сыт хуэдэ гупсысэ сигу къэкӏахэр? Ди Къэбэрдей-Балъкъэрым къыдэкӏа тхылъхэр тыркубзэрэ адыгэбзэрэкӏэ зэбдзэкӏым, урысыбзэ итхэр тыркубзэкӏэ зэбдзэкӏмэ къэбгъэсэбэп хъунущ. Хамэбзэр зэрадж методикэу щыӏэр зыщ. Ар пщӏэмэ, адыгэбзэ ирехъу абы, ар урысыбзэ ирехъу, ар тыркубзэ ирехъу, сыт хуэдэ бзэри а методикэмкӏэ а бзэр зымыщӏэм ебгъэщӏэн хуейуэ аращ. Сэ а методикэр къэзгъэсэбэпри адыгэбзэм хэспща хъуауэращ ар. Иджы хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэу адыгэбзэ зыджынухэм а тхылъхэр езым я бзэмрэ адыгэбзэкӏэ зэбдзэкӏмэ, къэбгъэсэбэп хъуну къысщохъу. Конференцэр щекӏуэкӏми иуха нэужьи интернеткӏэ дыкӏэлъоплъри, лъэпкъыбзэр зы мащӏэкӏэ къызыфӏэӏуэху, ар ӏэщӏагъэлӏ ирехъу, щӏэныгъэлӏ ирехъу е къызэрыгуэкӏ цӏыху ирехъу. Къэрал зэмылӏэужьыгъуэ куэдым щыщхэр топсэлъыхьыж хуабжьу лъэбакъуэшхуэу зэрыщытар, абы къыпэкӏуэнкӏэ хъунухэм хуабжьу йожьэ. Уэ узэреплъымкӏэ, Эргун, сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэ мыпхуэдэ зэхуэсхэм? Сыт абы къыпэкӏуэнкӏэ хъуну дэри, зи хэку имысыж адыгэхэри зыщыгугъ хъунур? Ипэ къыщежьам зытепсэлъыхьынур иджы. купщӏэуэ къащтар, и лъабжьэ щӏэлъыр адыгэбзэм къыпэщылъ гугъуехьхэр зэхуэсурэ тепсэлъыхьыну, ӏэмал къыхуагъуэтыну арат. Арщхьэкӏэ иджы мы конференцэр щекӏуэкӏа зэманымрэ Тыркум демократие тӏэкӏу мыст къэхъуа, зыкъиужьа, адыгэбзэкӏэ ебгъэджэну сыну хуиту хъуати, мы тӏур щызэтехуэм щыгъуэ модрейхэм метод хуэныкъуэ хуей хъуа, тхылъ хуэныкъуэ хуей хъуа, езгъэджэн хуэныкъуэ хуей хъуа. Апхуэдэу щыхъум тӏэкӏу конференцэр абыкӏэ тӏэкӏуи еба хуэдэу хъуащ мы зэм. Апхуэдэ метод къэбгъэсэбэп хъун, апхуэдэу тщӏа хъун жери, ауэ мыр Зерэ зэрыжиӏаси, Дунейпсо Адыгэ Хасэм унафэ къыщащтэу ирагъэжьауэ, дуней псом адыгэбзэм къыпэщылъ гугъуехьхэм тепсэлъыхьу ара, мыбы ещанэ, еплӏанэ къэхъуну адэкӏэ кӏуэтэнущ. Мыбыкӏэ мыр ӏуэхушхуэу щыткъым, цӏыхухэм апхуэдэу школым макӏуэри ар щеджэ, тхылъ щэхуапӏэм щӏохьэри а тхылъыр щелъагъур, ауэ мо лъэныкъуэмкӏэ мыпхуэдэхэр щыӏэ. Апхуэдэу щыхъукӏэ зыри щымыӏэ хуэдэу, адыгэбзэм сджын, схъумэн, яужь ситын жыпӏэмэ, зы ӏэмал уимыӏэ хуэдэу, апхуэдэурэ цӏыхухэм къазэрыщыхъур арт. Мис иджы нэхъ сабийми Адыгейм никӏа, мыбы никӏа щӏэныгъэлӏ гупышхуэу накӏуэ сабийм, мис мыхэр щыӏэ, мис мыпхуэдэу идогъаджэ, мыбыкӏэ идогъащӏэ жари я пащхьэ нралъхьэ. Мыр зы гугъэ. Етӏуанэу мо лъэныкъуэмкӏэ дэ дыхъун, мы бзэр тхъумэну, жаӏэу яужь ихьамэ, Къэбэрдейм ар зэрадиӏыгъынур, Адыгейм ар зэрадиӏыгъынур, хэкур абы зэрабгъэдэтыр ялъэгъуащ. Практикэ мис тхылъхэм адэкӏэ укӏуатэмэ, я гугъэр хигъэхъуа, игъэгушхуа мыр псом ипэ къызолъытэ сэ. Хэкум мис мыр щыдиӏэси, дэ мыр къэдгъэсэбэп хъуну жиӏэу. Дэ дежьэмэ, дэ дыкӏуатэмэ, дэ дыхъун жытӏэмэ, хэкур къыткъуэт жиӏэу мис мыр къигъэлъэгъуа. Етӏуанэуи а зэрыжытӏауэ методхэр утыку къралъхьэ сабийм кърагъэлъэгъуа, а тхылъхэр тыркубзэкӏэ зэбдзэкӏ хъуну иджысту бзэ зымыщӏэхэм яригъэщӏэн щхьэкӏэ Масирэт зи гугъу ищӏахэр. Тыркубзэкӏэ къызэбдзэкӏмэ, дахэ цӏыкӏуу школэм щебгъаджэ хъуну, иджысту университетищым адыгэбзэ щрагъаджэ. Ипэ еджапӏэхэм етхуанэ классым щеублэ абыми адыгэбзэ ирагъаджэу щӏадза. Мыхэр псори егъэджакӏуэ хуэныкъуэ, тхылъ хуэныкъуэ, сэ сщӏэрэ абы и метод хуэныкъуэ, абы ебгъэджынур псори бгъэхьэзыру. Мыр дыдэми тепщӏыхь хъунукъым, иджы мы уздэщыӏэ къэралми езым зы хабзэ иӏэси, а тӏур зэхэплъхьэуэ зыгуэрэ утыку къилъхьэн хуейси, мис абы лъабжьэ хуэхъуну. Дыхъун, утыку къитлъхьэн, дгъэкӏуэтэн, зедгъэужьын жаӏэмэ, лъабжьэ зэриӏэр къалъэгъуа. Псом ипэ къэслъытэр аращ. Мис мы иужьрей лъэхъэнэм демократие зыужьыкӏэм нэхъ хуэкӏуа къэралхэм хуитыныгъэ нэхъыбэ яӏэ хъуащ лъэпкъ цӏыкӏухэм я хабзэ яхъумэжынымкӏэ, я бзэр зрагъэщӏэнымкӏэ. Абы и лъэныкъуэкӏэ хамэ къэралхэм щыӏэ щытыкӏэм уэ нэхъ ущыгъуазэ хъунщ, уэ укъыщалъхуа, ущыпсэуа Тыркум сыт хуэдэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэж иджысту, дауэ бзэм и ӏуэхур зэрыщытыр? Тыркум и ӏуэхур зытетыр ара? Ди цӏэхэр яхъуэжа, ди унэцӏэхэр яхъуэжа, ди къуажэцӏэхэр яхъуэжа. Гражданин тыркубзэкӏэ псалъэ жаӏэурэ кампаниехэр щекӏуэкӏа Тыркум зэман. Ди лъэпкъыр, ди лъэпкъым и закъуэм, лъэпкъ куэд щекӏуэда. Мис иджы нобэ а къэна тӏэкӏум зэран къемыкӏыжын хъуати, тӏэкӏуи Европэм къыхигъэзыхьри, абы хыхьэну хуеящ хуабжьу. Нэхъ хуит ящӏ хуэдэу хъуа, нэхъ яутӏыпщауэ щыӏэжым, еджэн щымыӏэжмэ, зезыхьэн щымыӏэжмэ, иджыпсту зыри къикӏыжкъым, кӏуэда. Ауэ ара пэтми дэ дыпыкӏи хъунукъым. Къэнар дэдейси, дэдейр апхуэдэми зедгъэужьыжу къызэфӏэдгъэувэжын хуейси, яужь дитын хуей, Тыркур иджы нэхъ хуит. Ебгъэджэнуми, бзэ зэбгъэщӏэн щхьэкӏэ хуитыныгъэ къуата университетхэми апхуэдэ дыдэу къыщызэӏуаха адыгэбзэр хуит щащӏа, нэхъ адыгэ нэхъыбэурэ щызэхэсхэм щыӏэ университетхэм хуит щащӏа. Тыркум мыр дэ къытхуэупсэу имыщӏами, къытхуэупсэ дыдэу ищӏами, ӏуэхур псори зэлъытар дэра. Ар здынэдгъэсынур, ӏэмалыр къыдата ӏэмалыр здынэдгъэсынур, ар абы къитшынураси, дэра зэлъытар псом. Тыркур ирехъу, Урысейр ирехъу, Иорданиер ирехъу, зэрыщыту хуит фытщӏа сыт ухуейм, жаӏэми зыри къикӏыну. Лъэпкъым езым ар зыхищӏэу, лъэпкъым езым ар къищтэу, лъэпкъ гупсысэ цӏыхухэм яхэмылъмэ зыри къикӏыну. Нало Заур ахърэт нэху Алыхьым кърит, бзэр дуней тетыкӏэщ, бзэр гупсысэкӏэщ, жиӏа. Мыр ауэ псалъэураӏым, ар дуней тетыкӏэура, ар ди гупсысэкӏэура. Уригупсысэмэ, мис ар сэ сыадыгэщ жыпӏэу, адыгэбзэкӏэ угупсысэу, ауэ адыгэбзэ къудейкӏэ упсалъэракъым. Адыгэбзэкӏэ угупсысэм, мис а дуней зехьэкӏэри, дуней зегъэкӏуэкӏэри, а уи хабзэри, а уи бзыпхъэри зэгъусэу абы къыдокӏуэ. Иджы дэ нэхъ дытегушхуауэ сэ сыкъыщыпсалъэми аращ жысӏар. Дэ дыдей щыпхуэгъэкӏуэдыжынукъым щӏыжысӏэр, дэ иджыри лъапсэм дисщ. Ауэ мыбы институтыр щыӏэ щхьэкӏэ, университет щыӏэ щхьэкӏэ егъэлеяуэ абы ялэжьын хуейм и процент мащӏэ дыдэ мыбы зрагъэужьын щхьэ зэрылэжьыр. Адыгэ лъэпкъым и щхьэм зэ пщӏэ хуищӏыжамэ, зэ мыкӏуэдыжын ӏуэху ищӏамэ, бгъущӏ гъэхэм щыгъуэ усакӏуэ Щоджэн Леонид сымэ къуажэ-къуажэм дыхьурэ мис а адыгэбзэкӏэ еджэным щытхуагъэкӏуам щыгъуэ, абы фӏыгъуэу дэ къытхуихьар зыхуэдизыр, ар иджыри ӏэджэрэ уегупсысу утӏысу птхыжын хуей. Апхуэдэ фӏыгъуэ сэ абы садэлэжьащ, абы къыхэкӏа апхуэдэ школым щеджахэм садэлэжьащи, сэ ар зыхуэдэ сабийхьу щытар сощӏэ. Езыр-езыру адыгэу къакӏуэхьэт, абы хэплъхьэжын хуейтэкъым гулъытэ Алим и творчествэм, Щоджэнцӏыкӏу Алий и творчествэхэм, сытхэм зыгуэрхэм теорие и лъэныкъуэкӏэ гулъытэ хуебгъэщӏынурат амыхъум, уэ здыжыпӏэм жыпӏэурэ адыгэбзэкӏэ уэ нэхърэ нэхъ лъэщт ахэри, адыгэбзэкӏэ гупсысэт. Уэ нэхърэ нэхъ лъэщти а жыпӏэр усэ ящӏт абы. Езы егъэджакӏуэхэм нэхъ губзыгъэ цӏыкӏу хъуат ахэр. Иджы а нобэ мы СМИ-р, мы телевидение ирехъу, газет ирехъу, журнал ирехъу, ахэр адыгэбзэкӏэ зыгъэлэжьэ гупыр абы къыхэкӏауэра. Учебник къомыр критикэ езгъэщӏа, абыхэм саригъусэу критикэ сщӏа. Тхылъу къыдэкӏауэ хъуар абыхэм саригъусэу критикэ сщӏа. Сэ содэ урысыбзэр тӏэкӏу къыкӏэрыхуагъэнкӏэ хъунт, ауэ псынщӏэ дыдэу урысыбзэри къащтэжа. Иужьрей зэманым хэкурысхэмрэ хэхэсхэмрэ нэхъ зэрыщӏэ, зэгурыӏуэ, зэкӏэлъыкӏуэ хъужа нэужькӏэ я зэхуаку къыдэхъуа къиинхэм ящыщщ адыгэбзэ алыфбейр зэрытын хуей жыпхъэр жыпӏэ хъуну пӏэрэ? Ар хамэ къэрал щыпсэухэм латин алыфбейм хуагъэкӏуэн хуейуэ жаӏэ, апхуэдэу нэхъ къащтэ, нэхъ тынш ящыхъунущи. Дэ ди щӏэныгъэлӏхэм ар ядэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым кириллицэр ӏэщӏыб ящӏыну. Абы теухуауэ конференцэм зыгуэр щыжаӏауэ пӏэрэ? Мы дуней псом тхыбзэ зиӏэм и нэхъыбэр латиным техьауэ щытщ иджыпсту. Ар уэ къыбжыхэмыуэнкӏэ, уэ удей а псалъэмакъ мыхъункӏэ, уэ удей къамыгъэсынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ауэ абы мыр къыщӏэзымыщтэр мыращ жыпӏэу губзыгъэ дыдэу абы утемыпсэлъыхьмэ, мо щабэ пщӏамэ занщӏэу сэ укъащтэну хьэзырт ар. Дэ илъэс ныкъуэ хъуауэ абы дыкӏэлъыплъу, зыхуэдгъэхьэзыруэ, дыздынэсам деплъу. Мыбы алфавиту дэ дамыгъэлъэгъуа щыӏэкъым, а конференцэ зэрекӏуэкӏынур ящӏэти, абы алфавиту къытрамылъхьа, утыкум хуамыгъэхьэзыра щыӏэтэкъым. Апхуэдиз цӏыху абы щытелажьэкӏэ ахэри зыгуэрым йогупсыс. Ауэ мы конференцэм унафэу къищтам и нэхъыщхьэ дыдэр мис а алыфбейра. Кириллым дыкъызэрытенар, а латиным и транскриптыр къызэрытщтара. Тыркум и гъащӏэм латин зэрахьа, абы щыӏамэ латин зрагъэщӏаси, нтӏэ мыр яфӏэтынш жыпӏэну губзыгъагъэ, ауэ латинкӏэ ебгъэджыну уи гъащӏэм зыри къэбгъэщӏа. Илъэсищэрэ щэныкъуэрэ мэхъури нобэ къэсыхункӏэ ебгъэджыну зыри къэбгъэщӏа, утыку зыри къиплъхьа. Ар псори зы лъэныкъуэ изогъэзри, бзэр хэкумрэ хэхэсымрэ зыпызыщӏэра. Алфавитыр зэрыпхъуэжу айтӏур зыпыбуду аращ абы къикӏыр. Мис ар жызыӏахэр езыхэр а Тыркум яхэс, а Тыркум и щхьэ кърикӏуа дыдэр я нэкӏэ ялъэгъуауэ хуэдэу щыт. А Оттоман империем илъэс щитхум зэхуихьэса культурэр а мыстым текас алфавитми хьэрып дыдэуи щытт, мар хьэрып фарс хэлъу оттоманыбзэ хуэдэу жаӏэу хуэдэу зы бзэт. Алфавитыр яхъуэж зэбийми зы жэщым паупщӏри Латиным техьа. Культурэкӏэ тхьэмыщкӏэр иджыпсту ара а лъэпкъыр. Илъэс щитхум зыхуахьэсар хыфӏадза лъэныкъуэ ирагъэза. Иджы дэ мыбдей илъэс пщӏейм зыхуэтхьэсар лъэныкъуэ едгъэзыфынукъым, хыфӏэддзэфынукъым, зы. Ахэм я нэкӏэ соплъ. Етӏуанэрауэ, мыбдей зыгуэр къагъэщӏмэ къыщагъэщӏыр. Ар къэпщтэнурэ къэбгъэсэбэпыну, зыхэппщэну зэпхыжауэ хъуну арат. Уэ гъуэгу щхьэхуэ хэпшу уежьэжынумэ, лъэпкъ арам. Зы диаспорэ щыӏэм, езыр-езыру и хэкум къыщагъэсэбэпым нэмыщӏ ӏэмал ар къигъуэту гъуэгухэр хишу, апхуэдэ зыгуэр щыӏэ. Апхуэдэ хуитыныгъэ зы цӏыхуми и. Мыбы къыкъуэлъхэр уеплъа иужьынкӏэ мыр губзыгъагъэ, кӏэщӏу жытӏэн. Мыбдеж фэри щыфлъэгъуа, мис Азербайджаныр Советым къыхыхьа иужь и алфавитыр щэ яхъуэжа, мо Тыркум трамыгъэхуэн щхьэкӏэ. Бзэр бзэ къудейм, алфавитыр алфавит къудейм, политикэ сэр. Зыпыуда дыхъупэну. Арати, зыгуэрхэр апхуэдэу къежьа, ауэ зэкӏэ зытеувыӏащ абы я ӏуэхум. Цӏыху уэрамым дэтым, цӏыху кърикӏуэм ар къыгурыӏуэ. Апхуэдэ кууи егупсысым, ар гъащӏэм игъэгужьеязи, бзэ тӏэкӏуи зэзгъэщӏэн жиӏэу зыгуэр щеплъкӏэ, аха, мис мыбыкӏэ нэхъ тынш жери, ар апхуэдэу къыщыхъу щхьэкӏэ, зыкъом щӏэс абы и щӏагъым. Цӏыху кърикӏуэр абы егупсысым, ар къезылъэфэжьахэр йогупсыс, ар мысту ягъэхьэзыра зэу, зэкӏэ зытеувыӏа. Икӏи мыбы сыт ӏэмал щызэрахьэми, ара диаспорэм зэрихьэн хуейр. Тыркури, Иорданиери, Сириери дэнэ щыӏэ адыгэри. Хэкум щызэрахьэра. Хэкум ихъуэжмэ, абы ирахъуэж. Я сэ а лъэныкъуэу иджыри зыхэзбжэн сэ си благъэ, си ӏыхьлы псори щыӏэри, хэкум ихъуэжым дэ тхъуэжыну ара диаспорэм. Диаспорэм гъуэгу хишу апхуэдэ мыс дунейм щыӏэ. Араси, ар къезгъэжьахэми заущэхужа хуэдэу щыт. Иджыркӏэ, иджыри къагъэгушхуэу утыку кърамышэжмэ, зэкӏэ заущэхужа хуэдэу щыт. Алфавит зыщӏыр дужэгъуа, пэжыр жысӏэнт сэ. Иджы мо лъэныкъуэм цӏыху щыщымыӏэм, зыщӏэ, хэзыщӏыкӏ щыщымыӏэм де зыщӏыфым ещӏыр, е тӏэкӏу зыщӏыфым ещӏыр, сэ нэгъунэ бзэ езгъэджа. Сэ нэгъунэ методикэ зыхэслъхьа, сепэщэща а зэманым щыӏэтэкъым. Ауэ иджыпсту мыбдей хэкум улъоӏэс, хэкум щыӏэ ӏэмалхэр псори ухуейуэ щытмэ занщӏэу къыплъагъэӏэс, нэгъуэщӏ гъуэгу щӏыхэпшын, нэгъуэщӏ ӏэмал къыщӏэплъыхъуэн зыри щыӏэкъым. Адыгэ усакӏуэ щэджащэ Кӏыщокъуэ Алим дызытехьэну илъэсыр и цӏэкӏэ гъэувыным теухуа псалъэмакъхэр къокӏуэкӏ. Абы теухуауэ сыт къыщыхэфлъхьа конференцэм, сыткӏэ къыфпэджэжа хэтахэр? Бзэм теухуауэ, тхыдэм теухуауэ, адыгэ лъэпкъым къикӏуа гъуэгуанэм теухуауэ, хамэщӏым къызэрыщыхутам теухуауэ, ди лъапсэр зэрагуэшам теухуауэ, и къэкӏуэным теухуауэ, сыт хуэдэ лъэныкъуэри Кӏыщокъуэ Алим и художественнэу къэзыӏуэтэжар абы и закъуэра. Уи бзэр мыкӏуэдыжын зыщӏар ара, дуней псом къытезына Кӏыщокъуэ Алимура. Уэ илъэсым, мы илъэсыр бзэм и гъэщ жыпӏэми, Кӏыщокъуэ Алим ейм гуэту абы нэхърэ нэхъыфӏу зыми жиӏакъым икӏи пхужыӏэнукъым. Тхыдэм ейщ жыпӏэми ара, лъапсэм ейщ жыпӏэми ара. Конференцэр нэхъ зытеухуауэ щытар хамэщӏхэм щыпсэу адыгэхэра. Илъэс пщӏейрэ хырэ хъухукӏэ псэуат Алими зытеусыхьари, зытетхыхьари, псори и лъэпкъымрэ и лъапсэмрэ. Къызэрекӏуэкӏыжари лъапсэ жиӏэу иужь дыдэу итха романыра. Ди псалъэмакъыр къызэщӏэскъуэж щӏыкӏэу мыпхуэдэу зыфхуэзгъэзэнут. Лъэпкъ ӏуэхуми, адыгэбзэм и ӏуэхуми дыщытепсэлъыхь зэхуэс куэд республикэми щокӏуэкӏ, Урысейм къапщтэу щытми щокӏуэкӏ. Псалъэм кърикӏуэнкӏэ хъуну ӏуэхуу мы конференцэм хэлъам сыщывгъэгъуэзэну сыхуейт, сыт хуэдэ унафэхэр къыщащта? Зы псалъэухакӏэ дызыхуэкӏуар къапщтэмэ, адэкӏэ конференцэр зэрыдгъэкӏуэтэнур. Мыр зытепсэлъыхьыр си адыгэбзэра, зи ӏуэхугъуэр си адыгэбзэр сыт ищӏыс си щхьэм кърикӏуами, си бзэмрэ си лъапсэмрэ тепсэлъыхьуращи, ар хэт хуейми дунейпсо хасэм и ӏуэхущи, дэ мыбдей къетхьэлӏэжын хуей. Ар дахэ цӏыкӏуу тхыжауэ, мыбы кърикӏуахэр зэрекӏуэкӏар жыӏауэ, мы Сэхъурокъуэ Хьэутий и пащхьэм илъхьэжауэ, акӏэ абы унафэ зэрищӏ. Сыт къикӏа жыфӏэмэ, нэрылъагъуу къеббжэкӏынумэ, иджыпсту ещанэр щекӏуэкӏыну МЧА-м и исполком кърахьэлӏэу Къэбэрдейр, Адыгейр абы и унафэ ящӏыну, ар апхуэдэу мыстхъуа. Ауэ нахуэу конференцэм щекӏуэкӏахэри зы тхылъу къыдэкӏыжыну псори. Хэт сыт жиӏа, сыт мысткъами, бгъэдыхьэкӏэ яӏэми, ахэри зы тхылъу къыдэкӏыжыну. Ауэ адыгэбзэм теухуауэ иджыпсту зы егъэджакӏуэхэм къагъэсэбэпыну зы сайт къызэрагъэпэщу, материал щыӏэр псори абы иралъхьэу, мис абдеж псоми зэхуэдэу зы стандартым тету кърахыну апхуэдэу зы унафэ къащта. Абы елэжьыну зы гуп хаха. Етӏуанэм транскрипт жыхуэтӏэр дэнкӏи зыпымыуэ сэри мо Тыркум къыщекӏуэкӏа, сэри абыкӏэ сыкъикӏыжази, ар щапхъэ хуэдэу къасщтэурэ допсалъэ, ауэ адыгэ жыпӏэмэ Израиль щыӏэ, адыгэ жыпӏэмэ Иорданием щыӏэ, хьэрып зэрихьэу. Мыр псори пхузэхуэгъэкӏуэнукъым апхуэдэу. Алфавитыр зэрыалфавиту къэнэжыну, абыкӏэ зыгурыӏуа хуэдэ, щӏагъуэ абы къыпэувыжын иджыркӏэ щыӏэ хуэдэу щыткъым. Мы транскриптыр транслитерацие жыхуаӏэр да. Минитӏрэ щы илъэсым мыбы щӏэныгъэлӏхэри Адыгейми Къэрэшей-Черкесми икӏри ягъэхьэзырауэ щыӏэт. Сэ сыкъызэрыкӏуэжу ар къэсщтэжауэ, абы Абхъаз Абазинри къыгуэтти, иджыпсту ар хесхыжу ара, ар къислъхьэжыну сэ. Адыгеймрэ мыбырэ зыхуигъакӏуэу транслитерацие. Транслитерациер къапщтэмэ, а жыхуэтӏа къэрал щхьэхуэхэм щыӏэхэм щхьэкӏэ сэбэпщ зыхуэтхэнумэ, я кирилл, я интернет сыт, мис апхуэдэу езыр-езыру щызыхуэтх. И хасэ дотхри, мыпхуэдэу хасэ дотх, икскӏэ, сэ сщӏэрэ, латин хьэшкӏэ хасэ дотх. Мис мыхэр зымысым тегъэувэн хуейси, апхуэдэу къагъэсэбэпын пэрыуэну хуейкъым, ауэ алфавит и пӏэкӏэ жызыӏэхэращ зыпэрыуэн хуейр. Етӏуанэуи ар апхуэдэу къагъэсэбэпу щытмэ, алфавитым и гъуэгур игъэбыдэнурэ, адрейм хуэдэу хэт зэрихьэнуми зрехьэ зэранымэ. Аращ, абы и унафэри къащта, елэжьыну зы гупи хаша. Абы щымыщу къыщӏызгъуну сыхуей сэ. Хэкур сэ фэ сывипашэщ, жиӏэу абы утыку имыхьа иужьынкӏэ хэхэсыр ӏэмалыншэ зы гъуэгу яӏэну. Иджыпсту мыбдей мис мыра жиӏэу зы гъуэгу егъэлъагъун хуей, щӏапхъэр мыра, зэрыщӏапхъэр мыра, елэжьыпхъэр мыпхуэдэу жиӏэу. Хэкум зы гъуэгу яримыгъэлъагъумэ, хэкур абы я пашэ мыхъумэ, я пащхьэ иувэуэ мис мыпхуэдэу яжримыӏэфмэ, хэхэсым гъуэгу хашын. Абы щхьэкӏэ мыбдежым нэхъ къару иӏэу зыгуэр щыӏэн хуейуэ къысщохъу. Бзэр лъэпкъым и тхыдэщ, и гъащӏэщ, и дунейщ. Ар къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ лъэпкъ зыхэщӏыкӏым, цӏыхупсэм. Хэкур, лъэпкъыр фӏыуэ пхуэлъагъуну къыщӏэкӏынкъым, анэдэлъхубзэр умыгъэшэрыуэмэ, абы и ӏэфӏыр зыхыумыщӏэмэ. Мис ар адыгэ щӏалэгъуалэм я деж нэхьэсыныр, анэдэлъхубзэм зегъэужьыныр аращ Тыркум щекӏуэкӏа конференцэм и къалэн нэхъыщхьэу щытар. ӏуэху пщӏыр ӏуэху мэхъу, жаӏэ. Дыгугъэнщ абы фӏы кърикӏуэну.